Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Yôhan črăn 6, glông 54a, laih dơ̆ng glông 60 truh pơ 69. Ƀơi sang jơnum Kapharnaum, Yêsu Khua pơhiăp tui anai: Hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih hmư̆ amăng ƀing juăt tui Yêsu Khua hmâo lu pô laĭ: Hiăp hơgĕt khăng đơi, hlơi mơ̆ dưi hmư̆ anŭn? Amăng lăm Ñu pô, Yêsu Khua thâo krăn ƀing juăt tui Ñu hiăp brŏk boh tơhnal kơ tơlơi anŭn. Ñu laĭ kơ gơñu: Tơlơi anŭn pơhnač gih hă? Hơnŭn tơdah gih ƀuh Pô Ană Mơnuih đĭ pơ anih Ñu dŏ laih hlâo? Jua kah mơ̆ pơhơdip, čơđeh asar ƀu hmâo yua ôh. Hiăp Kâo laĭ laih kơ gih jing jua hăng tơlơi hơdip. Samơ̆ amăng ƀing gih hmâo đa ƀu tui gưt ôh. Yua kơ mơ̆ng blung, Yêsu Khua thâo krăn hlơi ƀing pô ƀu tui gưt ôh, hăng hlơi amra jao ba Ñu. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ: Yua anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo plă Ama ƀu brơi ôh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn, lu ƀing juăt tui Yêsu Khua kơdŭn đuaĭ glaĭ, ƀu rơbat tŏm Ñu dơ̆ng tah. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing 12: Tŏm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Simôn Pơtâo laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Pơ gah gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ yă neh wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi anai pơƀuh brơi ƀing ta dua tơlơi anai: Ngă nao kơ Khua Yang Adai hăng rơbat tui Yêsu Khua. Anŭn yơh jơlan ta ruah tŏ amăng tơlơi hơdip ta. Amăng tơlơi hơdip ta lu mơ̆ tơlơi ruah tŏ. Biă mă ñu ƀing čơđai nao sang hră, nao hrăm hră, ñu ruah tŏ sang hră ñu nao hrăm. Anih ñu hrăm. Ƀing ta ngă sang tui anŭn mơ̆n, ta ruah tŏ anih ngă sang, kiăng kơ hiam. Amăng tơlơi hơdip ta tui ta mơ̆ ruah tŏ lu mơ̆ tơlơi ruah. Sum ao ta nao blơi ta ruah tŏ mơ̆n. Ta nao ruah kiăng kơ djơ̆ pran ta. Lơ̆m nao amăng ană mơnuih ta, ană ruah tŏ amăng tơlơi hơdip dŏ kơi pơ anai. Ană ruah tŏ nao gŏm sa, nao gŏm drơi jăn. Ta ƀuh tui anŭn. Lơ̆m ta ruah tŏ djơ̆ amăng tui pran ană mơnuih ta, ta lăng tui mơak, mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah ta ruah tŏ ƀu djơ̆ ôh, ñu ba glaĭ ta tơlơi ngot ngañ, tơlơi gleh glar. Anŭn yơh Yêsu Khua rơ̆ yua mơthưr kơ rĭm čô ƀing ta. Tui amăng tơlơi hiăp Adai, tơlơi klă, tơlơi pơđŏk tal sa, pơƀuh brơi ƀing ta. Ană Israel, hăng ƀing Yuđaiô, ñu tui hăng hră Yôsua, ñu tơña ƀing gih, ƀing ană Israel, ană Yuđaiô. Bơ gih ruah tŏ hlơi anai? Sang anŏ mơi ruah tŏ ngă nao Khua Yang Adai. Bơ ƀing gih, gih ruah tŏ ngă yang ƀing pô ama mơdôn ƀing gih hă? Anai ƀing gah Israel, ană Yuđaiô ñu laĭ glaĭ hăng ană Yôsua tui anai: Ƀing mơi ngă nao Khua Yang Adai đôč. Tui ta ƀuh laih amăng hră Adai. Ƀing gơmơi ƀu kiăng amơi lui Khua Yang Adai, đah mơ̆ ngă nao dŭm yang pơkŏn. Ƀing ñu ruah tŏ ngă nao Khua Yang Adai. Klă tui anŭn mơ̆n, ta ƀuh tui laih, hiăp Ơi Adai laĭ hăng glai. Anai Yêsu Khua laĭ, hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Lơ̆m ñu hmư̆ tơlơi anŭn, ană plơi pla ñu ƀuh hling. Hiư̆m ñu, ană mơnuih tơm ñu laĭ kiăng kơ ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah ñu tơ̆. Ƀing pô juăt tui hmư̆ tơlơi anŭn ñu laĭ, ơ, tơlơi anai ngă kơ khăng akŏ. Hmư̆ ôh mơ̆ng kia mơ̆n, hmư̆ ƀu mŭt mơ̆ng kia mơ̆n. Ñu khăng akŏ, ñu khăng đih tơlơi anai. Hlơi mơ̆ dưi hmư̆. Lơ̆m ñu hmư̆ tơlơi anŭn, hmâo mơ̆n ƀing pô anŭn, ƀing juăt tui lui Yêsu Khua. Đuaĭ lui Yêsu Khua. Lơ̆m tui anŭn ta ƀuh, Yêsu Khua ƀuh ană plơi đuaĭ lui lui ñu, hăng hmâo mơ̆n ƀing pô juăt tui lui lui Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua laĭ hăng ƀing 12: Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Pơ gah gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta kiaŏ tui Yêsu Khua, lu mơ̆ tơlơi ruah, mơ̆ng anai yơh ta tŏng pơsit glaĭ, ta kiaŏ tui Yêsu Khua, hă ta kiaŏ tui ƀing yang pơkŏn. Ta kơkuh kơkuh kơ yang pơkŏn. Hă ta kiaŏ tui Yêsu, Yêsu Khua yơh, hơmơ̆ng anai Yêsu Khua kiăng ta pơtŏng pơsit, ta đaŏ gưt kơ Ñu, jơlan pă ta nao. Rơbat tui Ñu, hay là ta lui raih kơ Ñu. Yêsu Khua laĭ: Kâo yơh čơđeh asar hăng drah, mơñum bĕ. Hiư̆m ta mưn. Yêsu Khua iâu jak rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ña ƀing 12: Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Anŭn yơh Simôn Pêtrô laĭ: Ơ Yêsu Khua, ƀing gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip. Lơ̆m ƀing gơmơi lui Ih, ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơget? Ih yơh tơlơi hơdip, ba glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Anŭn gơmơi đaŏ gưt kơ Ih đôč. Anŭn yơh ta ƀuh glaĭ amăng tơlơi hiăp anai. Amăng tơlơi klă. Anŭn yơh ta ƀuh glaĭ amăng tơlơi đŏk tal sa, ƀing ană Israel hăng Yuđa, hăng sang anŏ Yôsua. Ñu hmâo ngă ruah tơlơi jơlan, laĭ ngă na Khua Yang Adai. Kơkuh kơkuh kơ sa čô ană Khua Yang Adai. Kơkuh Khua Yang Adai đôč. Rồi tơlơi klă tui anŭn mơ̆n ƀing pô 12, hă? Ƀing 12. Ñu ruah tŭ sa jơlan, rơbat tui Yêsu Khua đôč. Ñu laĭ laih, gơmơi đuaĭ lui, lui lui Ih, hlơi gơmơi amra kiaŏ tui? Ih yơh ba glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Anŭn yơh amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ta jing ană Khua Yang Adai. Jing pô rơbat tui Yêsu Khua. Anŭn yơh ta tui gưt. Lơ̆m ta tui gưt Yêsu Khua. Anŭn yơh mơ̆ng anai, tơlơi tơña anŭn, tơña rĭm čô ƀing ta. Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng lui mơ̆ Kâo? Anŭn yơh ta ƀuh dơ̆ng, ta rĭm mông rĭm mơnit ta rai sang jơnum, ta đaŏ gưt Yêsu Khua, ană 20 thŭn, ană 30 thŭn, ană rơma, lu thŭn laih. Hơget ta mưn? Yêsu Khua ña ta mơ̆ng anai: Gih dơ̆ng, gih lui Kâo mơ̆n. Anŭn brơi ƀing ta hmâo pran jua tơlơi tơña Yêsu Khua. Anŭn yơh ta amra hrăm tui bĕ, tui hăng Simôn Pêtrô, ñu laĭ glaĭ hăng Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ơ Khua, Ih yơh tơlơi hơdip. Hrăm tui bĕ hăng ơi Simôn Pêtrô. Ñu laĭ: Ơ Khua, Ih yơh tơlơi hơdip, ba glaĭ tơlơi hơdip kâo. Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Tui ta ƀuh tui anŭn, anŭn yơh ta lăng. Lơ̆m ta kiaŏ tui Yêsu Khua, mơ̆ng anai Yêsu Khua ña ta, mơ̆ng anai yơh ta pơtŏng pơsit glaĭ, tŏng ten glaĭ amăng tơlơi hơdip ta, đaŏ gưt ta, ta đaŏ gưt hlơi? Ta ngă, ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, hay là ta ngă, ta kiaŏ tui pô yang pơkŏn, kơkuh kơkuh kơ yang pơkŏn, ĕp tơlơi tui tơlơi pran jua ta đaŏ, ta gưt đôč. Anai yơh mơ̆ng anai Yêsu Khua ña ta. Anai yơh hiăp Adai hrơi anai pơƀuh brơi ƀing ta, ta ruah tŭ Khua Yang Adai, rơbat tui Yêsu Khua, hay là ta ruah tŭ, ta kiaŏ tui, tui pran ta kiăng đôč. Tui ta yang ta kơkuh kơkuh đôč, tui yang ta kiăng đôč. Anai yơh mơ̆ng hiăp Adai hrơi anai. Amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta lu, amăng tơlơi đaŏ gưt ta. Ta mưn glaĭ anŭn, ta kiăng mă bruă kơ Khua Yang Adai. Ta ruah tŭ dŭm bruă Khua Yang Adai, ơ, ih ngă tui bruă anai hŏ, mă bruă anai. Samơ̆ ta lơ̆m ta mă bruă laih, ta ngă thâo thai laih, ta mưn, ta laĭ bruă anŭn kâo ngă. Ta ƀu thâo mưn ôh, ta anŭn lĕ Yêsu Khua ngă. Anŭn yơh ta mă bruă hơget, djŏp tơlơi hơget, hyu pơhmư̆ brơi tơlơi klă anŭn tui mĭn. Ta mă bruă hơget arăng jao ta, ta mưn. Anŭn yơh Khua Yang Adai brơi ta, djơ̆ ta ôh, djơ̆ ta pô ôh. Ta mưn tui anŭn. Anŭn yơh, lơ̆m ta kiaŏ tui Yêsu Khua, tui Yêsu Khua laĭ laih. Ta bưp lu tơlơi tơnap. Kiaŏ tui Yêsu Khua, ta amra glăm kơyâo bơrơkal. Pơsăn drơi jăn pran jua ta pô. Djai yua tơlơi djai. Kiaŏ tui Yêsu Khua ta amra djai. Ta amra ñik ñak hăng arăng, amra ñik ñak hăng čuh ta. Ta amra pŏng kơyâo bơrơkal tui Yêsu Khua. Anŭn yơh ta amra añ kơ tơnap djai yua tơlơi anăn Yêsu Khua. Anŭn yơh mơ̆ng anai Yêsu Khua pơƀuh brơi pơdah pran jua ta. Hlơi kiaŏ tui Ñu, glăm lĕ abih, hlơi kiaŏ tui Ñu, hăng hmư̆ Ñu, luă gŭ Ñu, đăm hmư̆ ôh tui drơi jăn aseh, asar čơđeh, asar ta pô. Tui ta ƀuh laih, ană Israel hăng ƀing Yuđa, ană Israel hăng nao sang anŏ Yôsua, ñu mơ̆ ruah laih Khua Yang Adai, ngă na Khua Yang Adai, jing tơlơi hơdip ñu. Jing glŏt ñu. Samơ̆ truh pơ ană tơčô ñu, hăng laĭ tơ ană čô ñu. Ƀu tui gưt ôh Yêsu Khua. Lơ̆m Yêsu Khua laĭ, hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀing ñu laĭ hiăp tui anŭn. Ƀu nao mŭt tơngia ôh. Khăng đơi, thâo hmư̆ ôh. Kơ ƀing ñu lui Yêsu Khua. Ƀing pô juăt tui, kiaŏ tui ăt tui anŭn mơ̆n. Lơ̆m Yêsu Khua laĭ anŭn ñu lui Yêsu Khua. Pơ ƀing ta, yua hơget ƀing ñu lui Yêsu Khua? Ñu mưn lăng ñu kiaŏ tui Yêsu Khua, ƀu hmâo tŭ yua. Hiư̆m ta ñu, tơ ñu laĭ brơi ƀơ̆ng drơi čơđeh asar ñu dơ̆ng. Hmư̆ kơ anŭn tơlơi anŭn. Hmư̆ tơlơi anŭn ñu khăng đơi. Tŏ tui dơ̆ng ta ƀuh laih. Hiăp Ơi Adai hrơi anai pơƀuh brơi. Pơ Phêrô, Phêrô hăng ƀing pô 12 čô. Lơ̆m hmư̆ anŭn, lu mơnuih lui Yêsu Khua, ană plơi pla lui Yêsu Khua, hăng ƀing pô hmâo mơ̆n ƀing pô juăt tui lui Yêsu Khua mơ̆n. Samơ̆ Yêsu Khua, lơ̆m ƀuh anŭn Yêsu Khua wir glaĭ hăng ña ƀing pô 12. Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Anai yơh, Simôn Pêtrô laĭ glaĭ dơ̆ng, ñu tŏng pơsit glaĭ dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo tơlơi, hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Pơ gah ƀing gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Anai yơh ta ƀuh glaĭ. Ta tơña glaĭ, ta rơbat tui hlơi? Ta rơbat tui Yêsu Khua, hă lă ta rơbat tui drơi jăn pran jua ta? Ta rơbat tui Khua Yang Adai, hă lă ta rơbat tui yang anai yang adih, hă lă ta rơbat tui gơyut gơyâo, ta ƀuh tui gơyut ta, ƀuh neh wa ta nao sang jơnum, ta kiaŏ tui đôč. Djơ̆ ta laĭ tui pran ta kiăng ôh. Lĕ ta laĭ, hơ anai hrơi juh ta nao sang jơnum mơ̆. Ui, nao sang jơnum nao hơget hmâo tŭ yua. Ta ƀuh tui gơyut ta đôč, ta ƀuh tui neh wa ta đôč, ƀuh tui nŏng, ƀuh tui ơi ta nao sang jơnum. Ôh, nao sang jơnum hă, anai nao sang jơnum hrơi juh anai nao tui đôč. Samơ̆ ta ƀu tŭ mưn ôh, hă lă ta kiaŏ tui, rơbat tui Yêsu Khua anai nao. Ñu yơh jing Khua kâo. Anai yơh kâo uaih rai, kiăng kơ hmư̆ hiăp Ñu, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ñu. Anŭn yơh, mông anai Yêsu Khua ña ta. Pơ gih dơ̆ng, gih kiaŏ tui hlơi? Pơ gih dơ̆ng, gih rơbat tui hlơi? Yêsu Khua ña ta anai nao. Anŭn yơh, tơlơi tơña pơ Phêrô, jing lĕ tơlơi tơña ta mơ̆n. Tơlơi tơña abih bang ƀing ta. Anŭn yơh ană mơnuih ta rĭm mông rĭm mơnit thâo kơjăp tui anai. Yêsu Khua yơh jing ƀañ tơlơi hơdip ta. Lơ̆m ta rai pơ Yêsu Khua, jing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yêsu Khua rai mơ̆ng glông, mơ̆ng adai yơh. Anŭn yơh, mông anai ñu pơtŏng pơsit, lơ̆m ta tui gưt kơ Yêsu Khua, či laĭ ta ruah tŭ Yêsu Khua, ta rơbat tui Yêsu Khua. Anŭn yơh jing phŭn tơlơi hơdip. Lơ̆m anŭn yơh ta amăng tơlơi hơdip ta, brơi ta thâo ruah tŭ Yêsu Khua yơh jing Pô Khua ta, Yêsu Khua jing Pô pơklaih ta. Rĭm mông rĭm mơnit, mah jơnap kal tơnap, mah djru yom tơm ruă, brơi ta ruah tŭ sa čô Yêsu Khua yơh jing Khua ta. Anŭn yơh ta ƀuh tui amăng tơlơi hơdip ta mông anai. Sa čô Yêsu Khua yơh, ƀu hmâo hlơi ôh, jing phŭn tơlơi hơdip ta. Sa čô Ñu hmâo pran khăp, hmâo pran jơmah. Ta rai tơwĕ pơ Ñu. Kiăng kơ Ñu hmâo laĭ laih, gih rai bĕ, hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh, ta ruah tŭ wĕ Yêsu Khua jing Pô ta ăh kơnang. Anŭn yơh lơ̆m ta čơnap, ka tơnap, lơ̆m yom tơm ruă, rai bĕ pơ Yêsu Khua. Ăh kơnang kơ Ñu, hiăp pit hrŏm Ñu. Anŭn yơh ta hrăm tui hăng Yêsu Khua. Ƀơi Yêsu Khua ta amra hmâo bưng hiam. Hrăm tui Yêsu Khua, ƀơi Yêsu Khua Ñu hmâo pran jua djăm rơnang, tơl mơ̆ Ñu trŭn Ñu pô. Plơi brơi kơ arăng ñik ñak khăk čuh, arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Rai kơkuh Khua bĕ, ƀơi sang jưh anai. Yêsu Khua dŏ pơ anai yơh. Ñu dŏ čang ta, kiăng kơ rai kơkuh Khua Ñu. Hiăp pit hrŏm Ñu. Ơ ƀing pô gleh glar, rai dŏ bĕ pơ Kâo. Kâo amra brơi tê, brơi ñu pơdơi. Rai hiăp pit hrŏm bĕ Yêsu Khua. Anŭn yơh ta ƀuh laih arăng dŏng brơi kơ sang jưh anai, kiăng kơ ta rai kơkuh Khua hiăp pit hrŏm Ñu. Anŭn yơh ta amăng tơlơi hơdip ta. Yêsu Khua yơh jing pơngač. Brơi kơ ta hmâo tơlơi hơdip phrâo. Hmâo pran jua pơplih phrâo, tơlơi pơmĭn ta, gum djru ta. Brơi ta dưi găn gao amăng tơlơi tơnap tap, kiăng ba glaĭ ta. Hmâo pran jua añ, hmâo pran jua pơsăn, dŭm tơlơi ñik ñak kơ khăk čuh kơ arăng. Arăng amra ñik ñak khăk čuh ta, brơi ta thâo hmâo añ hăng dưi găn gao. Anŭn yơh, lơ̆m mông anŭn ta rai pơ Yêsu Khua, ăh năng kơ Ñu, hiăp pit hrŏm Ñu. Ruah tŭ sa jơlan, kiaŏ tui Yêsu Khua, ta amra hmâo tơlơi hơdip. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh ta rai bĕ hăng Yêsu Khua. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Rai pơ Yêsu Khua, hiăp pit hăng Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua, rai dŏ hrŏm ta. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ ta: Tơm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Yêsu ñu, mơ̆ng anai yơh pơtŏng pơsit ta. Ơ nô, ơ mŏ, gih dơ̆ng hă, kiăng đuaĭ tui Kâo, đuaĭ lơi Kâo. Anŭn yơh, laĭ glaĭ bĕ tui hăng Simôn Pơtâo: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih yơh hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Pơtŏng pơsit glaĭ bĕ. Lơ̆m ta lui lơi sang jơnum, lơ̆m ta lui lơi ƀut, lui lơi khul, ta tŏng pơsit glaĭ. Lơ̆m kâo lui lơi ih, hlơi ba glaĭ kâo tơlơi hơdip hlŏng lar? Či kơnơ̆ng kơ ih yơh ba glaĭ tơlơi hơdip, tơlơi hơdip hlŏng lar kâo, ơ Yêsu Khua. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta pơkơnang glaĭ, lơ̆m ta ruah tŭ Yêsu Khua, Ñu amra gum djru ta, Ñu amra rai dŏ hrŏm ta, Ñu amra pơplih phrâo pran jua ta, Ñu amra rai ngă khua hrŏm ta, rai dŏ hrŏm ta. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta ruah tŭ bĕ Yêsu Khua jing Khua ta, jing Pô Klaih ta. Amăng tơlơi hơdip ta, ană mơnuih ƀing ta hă, lơ̆m ta klep hăng Yêsu Khua, ta amra hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup hăng phŭn kyâo, than ñu klep hrŏm hăng kyâo phŭn ñu hă. Ñu amra hmâo tơlơi hơdip, ñu amra hmâo boh troh. Tui ta anŭn mơ̆n, lơ̆m ta klep hrŏm Yêsu Khua, lơ̆m ta ăh kơnang hăng Yêsu Khua, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh, lơ̆m ta hmâo tơlơi djru yom tơm ruă, hmâo tơlơi tơnap tap, đuaĭ rai bĕ Yêsu Khua, ră hrŏ thâo hăng Ñu, ră glaĭ hrŏm Ñu. Ơ Yêsu Khua, kâo anai tơnap tap đơi. Ơ Yêsu Khua, kâo ruă nuă lu đơi. Mông anai kâo rai pơ Ih. Rơkâo Ih rai pơsuaih kâo. Anŭn yơh Yêsu Khua pơƀuh brơi rĭm čô ƀing ta. Hrup hăng kyâo, than kyâo, hăng klep hăng phŭn kyâo. Ñu hmâo tơlơi hơdip. Anŭn yơh ñu hmâo boh troh. Tui ta anŭn mơ̆n lơ̆m ta klep hrŏm Yêsu Khua, ta amra klaih rơngai, ta amra mơnuih ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hăng dưi hmâo dua đĭ boh. Anŭn yơh, bưng hiam Ơi Adai brơi ta rĭm, ta mŭt hrŏm hăng nao, hơnŏp gŏp jơlan pran jua thâo kiăng khăp hăng Yêsu Khua ta amra hmâo lu bưng ai. Yêsu Khua jing phŭn tơlơi hơdip ta, Yêsu Khua jing Pô Khua ta. Ta tŏng pơsit yơh mông anai Yêsu Khua kiăng ta pơtŏng pơsit ta. Anŭn yơh ta ruah tŭ Yêsu Khua,